Le joli mot du jour. Aujourd'hui, pétulant. Vous commencez à me cerner, chers auditeurs. Je vous entends déjà penser tout haut. On le voit venir, le Seb, avec ses jeux de mots à la noix, ses à peu près, ses hallucinations auditives. Là, à coup sûr, pétulant va lui faire penser à Pétula. Oui, Pétula Clark. Eh bien, bingo, les amis. Vous me connaissez bien et je ne peux m'empêcher, pour vous donner raison et vous faire plaisir, de chanter du mois de décembre au Madou. Faudrait des bottes de caoutchouc pour patauger dans la gadoue, la gadoue, la gadoue, la gadoue. Ben quoi, c'est vous qui me l'avez demandé. Bref, peut-on dire que Pétula était pétulante? Attention, je ne me risquerai pas à glisser sur la vertigineuse pente de la vulgarité, laissant entendre que cette vivace chanteuse britannique, ayant régalé nombre d'auditeurs francophones, qui affiche au compteur 91 ans à l'heure où j'écris ces lignes, aurait connu les affres des ballonnements intestinaux mal contenus. Pétula pétulait-elle sur scène? Le mystère reste entier et fait partie des annales de la variété internationale. Au même titre que ses compatriotes, les Beatles, ces 4 garçons dans le vent. Pétula pétait le feu sur scène. Passons. Par ailleurs, de vieux souvenirs de lycée ressurgissent à l'évocation de ce mot de pétulant. J'ai l'impression diffuse de l'entendre cité dans la tirade du nez que déclame Cyrano de Bergerac dans la pièce éponyme d'Edmond Rostand. Mais non, après vérification, je l'ai confondu avec pédant, puis mixé avec pétuné et truculent, tous trois bien présents dans le texte. Vous secouez le tout, façon Bogle, et mon esprit tordu a cru y trouver pétulant. Petite parenthèse, je reviendrai un jour avec le verbe pétuner, pensez à me le rappeler si j'oublie. Aussi, comme bon nombre d'entre nous sans doute, pour moi, pétulant était synonyme de drôle, amusant, joyeux, souriant, alors que non, pas tout à fait. Bon, trêve de digression, allons droit au but. Allez l'OM! Étymologie de pétulant. Apparu chez nous au XIIIe siècle, emprunté du latin pétulance, qui signifie toujours prêt à attaquer, effronter, lui-même dérivé de pétérer, chercher à atteindre. Pétérer? Tout de même, les ballonnements et les gaz de pétula, non? Ah, bon. Pourtant, pour la chanteuse, ça gazait grave à l'époque. Ok, j'oublie. Définition. Se dit d'une personne exubérante, pleine de fougue et d'entrain, une pétulante jeune femme. C'est tout pétula, ça. Le Larousse nous dit qui manifeste un dynamisme extrême. En guise de synonyme, vous avez bouillant, débordant, débridé, effréné, endiablé, fougueux, impétueux, turbulent. Quant à ses contraires, anémique, apathique, engourdi, indolent, lymphatique, mou, nonchalant, placide. On le constate, rien à voir avec la drôlerie, sinon avec le dynamisme et la vivacité. Cela dit, les deux ne sont pas contradictoires, mais tout à fait complémentaires. On peut être drôle, bien que tout mou. Regardez cet excellent Paul Mirabel qui arrive à nous faire rire tout en affichant la vivacité d'un mollusque sous antidépresseur. A l'inverse, on peut être débordant d'énergie et pas drôle du tout. Tiens, par exemple, taratata, je le garde pour moi. Mais je suis sûr qu'autour de vous, vous en connaissez des comme ça. Conclusion, mes amis, chers auditeurs, je vous le dis tout de go. Moi, j'ai présentement très envie de pétuler, car je déborde d'énergie. Et, comme je ne suis pas homme à pétuler plus haut que mon PIP, je vous quitte et vous dis à très vite pour un prochain joli mot.